Lam ndinguZikhona Dikani, ndihlala apha eDangeni Village. Ndikhulele apha bendifunda eQaqamba Senior Secondary School. Ndangena kule industry, it's been 15 years ndikule industry yenwele. So ndiye ndangena apha kule industry ndabona uba mandizenzele imali kuba ndaluza abazali after ndidrophe out isikolo. So ndazibona uba mandizenzele imali ngozenzela into yezandla. Ndibone lukhulu ke kwi-salons because bendisebenzela abantu bangaphandle ixesha elide. So ndifundile phayana, ndafundela uzimela, ndaqoma mandizimele. So ndiye ndaqala ke uzimela from last year. Ndazenzela ngokwam ke ngoku ndanesalon yam ukuze ke ndifumane le nto ndiyifumeneyo ngoku ku-ECDC. So it's been 15 years ke ndikule industry and ii-challenges zam endiye ndidibane nazo ukuba kukho isalon around me. And then ke ngoku abantu bafike babe bene-competition uba phaa kuthe, phaa asenziwa le, phaa asenziwa lena. So ndiba nee-challenges and ke ngoku abantu abasondele kum ngoku ndinale container ngabantu bavasele evasikomini. So ever since ke ndine-container evasele esinkini ngoku uyikhona umonana oye uwenzeke because abantu bayathanda indawo entle. Abantu baxhumana nam ke kooTikTok, Facebook ndikhona, kuTikTok ndikhona, ndingu-Soft Glam phaa hair salon kuFacebook, ndinguZikhona Bhabha phaa kuTikTok. So abantu bandifumana nakuWhatsApp. Inamba yam ke ikhona phaa kwibhayo kuTikTok, ikhona phaa kuFacebook. Enkosi.